Iubi, Domine, benedicere. Noctem quietam et finem perfectum concedat nobis Dominus omnipotens. Amen. Fratres, sobrii estote et vigilate, quia adversarius vester diabolus, tamquam leo rugiens, circuit quaerens quem devoret, cui resistite fortes in fide. Tu autem, Domine, miserere nobis. Deo gratias. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis tuis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et omnes sanctos orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Converte nos, Deus salutaris noster. Et averte iram tuam a nobis. Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Laus tibi, Domine, Rex aeternae gloriae. Tu, Domine, servabis nos et custodies nos in aeternum. Salvum me fac, Domine, quoniam defecit Sanctus, quondam diminuerunt veritates a filiis hominum. Vana locuti sunt unusquisque ad proximum suum. Labia dolosa in corde et corde locuti sunt. Disperdat Dominus universa labia dolosa, et linguam magniloquam. Qui dixerunt: Linguam nostram magnificabimus, labia nostra a nobis sunt, miss noster Dominus est. Propter miseriam inopium et gemitum pauperum, nunc exsurgam, dicit Dominus. Ponam in salutari, fidicul aliter agam in eo. Eloquia Domini, eloquia casta, argentum igne examinatum, probatum cere purgatum septuplum. Tu, Domine, servabis nos et custodies nos a generatione hac in aeternum. In circuitu impii ambulant, secundum multitudinem tuam multiplicasti filios hominum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Usque quo, Domine, oblivisceris me in finem? Usque quo avertis faciem tuam a me? Quamdiu ponam consilia in animam meam, dolorem in corde meo per diem? Usque quo exaltabitur inimicus meus super me? Respice et exaudi me, Domine Deus meus. Illumina oculos meos, ne umquam obdormiam in morte, ne quando dicat inimicus meus, praevalui adversus eum. Qui tribulant me exultabunt, si motus fuero. Ego autem in misericordia tua speravi. Exultabit cor meum in salutari tuo. Cantabo Domino, qui bona tribuit mihi, et psallam nomini Domini Altissimi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Conserva me, Domine, quoniam speravi in te. Dixi Domino: Deus meus es tu, quoniam bonorum meorum non eges. Sanctis qui sunt in terra eius, mirificavit omnes voluntates meas in eis. Multiplicatae sunt infirmitates eorum, postea acceleraverunt. Congregabo conventicula eorum de sanguinibus, nec memovero nominum eorum per labia mea. Dominus pars hereditatis meae et calicis mei. Tu es qui restitues hereditatem meam mihi. Funes ceciderunt mihi in praeclaris, etenim hereditas mea praeclara est mihi. Benedicam Dominum, qui tribuit mihi intellectum. Insuper et usque ad noctem increpuerunt me renes mei. Providebam Dominum in conspectu meo semper, quoniam a dextris est mihi, ne ne commovear. Propter hoc laetatum est cor meum, et exultavit lingua mea. Insuper et caro mea requiescet in spe. Quoniam non derelinquis animam meam in inferno, nec dabis sanctum tuum videre corruptionem. Notas mihi fecisti vias vitae, adimplebis me laetitia cum vultu tuo. Delectationes in dextera tua usque in finem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tu, Domine, servabis nos, et custodies nos in aeternum. Te lucis ante terminum rerum Creator poscimus, ut pro tua clementia sis praesuler custodia. Procul recedant somnia, et noctium phantasmata, hostemque nostrum comprime, ne polluantur corpora. Praesta, Pater pietissime, Patre comprar unice, cum Spiritu Paraclito, regnans per omnes saeculum. Amen. Tu autem in nobis es, Domine, et nomen sanctum tuum invocatum est super nos. Ne derelinquas nos, Dominus Deus noster. Deo gratias. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Redemisti nos, Domine, Deus veritatis. Commendo spiritum meum. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Custodi nos, Domine, in pupillam oculi. Sub umbra alarum tuarum protege nos. Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigiliemus cum Christo, et requiescamus in pace. Nunc dimitti servum tuum, Domine, secundum verbum tuum in pace. Quia viderunt oculi mei salutare tuum. Quod parasti ante faciem omnium populorum. Lumen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigilemus cum Christo, et requiescamus in pace. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Oremus. Visita, quaesumus, Domine, habitationem istam, et omnes insidias inimici ab ea longe repelle. Angeli tui sancti habitent in ea, qui nos in pace custodiant. Et benedictio tua sit super nos semper. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericors Dominus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ave Regina caelorum, Ave Domina angelorum. Salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est orta. Laure Virgo gloriosa, super omnes speciosa. Vale, o vade decora, et pro nobis Christum exora. Dignare me laudare te, Virgo sacrata. Da mihi virtutem contra hostes tuos. Oremus. Concede, misericors Deus, fragilitati nostrae praesidium, ut qui sancti Dei Genitricis memoriam agimus, intercessionis eius auxilio a nostris iniquitatibus resurgamus. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nobiscum. Amen.